radiyo inkinzo ijwi ry'ibiyaga binini. Nshuti bakunzi namwe bagenzi ndabaramukije amahoro, muri kumwe na Jean Christophe Mugisha muri studio za radio televiziyo Inkinzo. Turi kumwe n'umuhuza bikorwa runani rw'abanyagihugu iyo waranhitamwe neza Union pour la Renaissance de la Nation. Ubwo runani rw'abanyagihugu rurwanya ivyiyumviro vy'ihonyabwoko n'ihonyabwoko n'ivyaha bishamikiye ku muri kano karere k'ibiyaga binini. Apotre Bernard Ntungwanayo intumwe y'Imana mu bantu, akaba umwanditsi w'ibitabo, umushakashatsi n'umusesanguzi, akaba nawe yerekanye itongo rya Edeni aho riherereye, aho Imana yabumbiye umuntu wa mbere muri kushi. Yerekanye kandi inkomoko y'ubwami bw'u Burundi muri Munyonyo umwaka wa 2022 mu gihe haheze imyaka irenga 100 higishwa kahise katariko mu mashure hirya no hino mu gihugu. Nino yashize kandi ahabona indo ry'amoko mu karere k'ibiyaga binini mu bihugu bitanu, ari vyo u Burundi, u Rwanda, Congo, Tanzania ndetse na Uganda. Apotre ndagoye kaze muri kino kiyago. Ndagushimiye ndaramukije n'abarundi batwumviriza ndetse nabumva ururimi cyo turakoresha bagira aho baba bubaho. Amakuru dufise nuko CNDD-FDD igiye kwaka amatongo ababa mu ntara ya Bururi. Abanyanya ba radio televiziyo Inkinzo batwandikiye, abandi baraduhamagara badusaba ko wogira ico ubivuzeko. Mbega ivyo bintu biko biraba nibiki? Ikibazo c'amatongo ni ikibazo c'inkoramutima, ni ikibazo kidasanzwe. Burya abarundi benshi ntibazi yuko ikibazo c'amatongo mu Burundi gifise inguvu nk'ikibazo c'amoko bateragiye mu Burundi camaze inganda kuva 1963 gushika uyu munsi. Abantu bapfa umusubirizo bicwa bazize ubwoko butariho kubera ikinyoma cateragiwe mu mitwe y'abantu, abantu bagikuriramwo, maze haza ba Jean Pierre Chrétien kwigisha abarundi histoire itariyo kugira ngo wamugira w'amacakubiri ubandanye ukura. Hanyuma abarundi bize kahise baca babandanya babagarira ico kinyoma, kirakura kirashinga imizi kirarandagata. Ico kinyoma bageraho bagishira mu migambwe, bageraho bagishira mu ibwirizwa shingiro, noneho gikwiragira mu ministeri, aho ibara ryaguye kw'isi nzima mu nzego z'umutekano bubahuka bagakoresha ivyo vy'amoko. Uretse ko ayo moko atariho, mbega mu gihe inzego z'umutekano zifise uyo mugira w'amacakubiri bagafata abasirikare ngo bamwe naba abandi naba, murumva ico gihe igihugu kiba gifise igisirikare? Ahubwo abasirikare babaye babandi b'ubwoko, babandi bava ko bagwanije igisoda c'abatutsi. Rero nivyo biri mu gihugu. Nukuvuga ko mu gihugu c'u Burundi hari ikinyoma cahatse indaro, nukuri n'akamaramaza. Ikibazo rero c'amatongo mumbajije, nibaza ko intambara y'ubwoko ntirikirarangira, naho yasa niyarangiye. CNDD-FDD yabandanije kuyibiba, yigishiriza ku rugo kurundi, umuntu ku yundi, bigisha amacakubiri y'amoko. Ikibabaje nuko uca usanga abarundi, haba abo muri societe civile, haba abo mu migambwe, baca bagira ururirimbo bakavuga ngo mu Burundi nta vy'amoko bihari, kandi nyabona ivy'amoko bikomeye kuko babishize no mwibwirizwa shingiro. Mu gutanga akazi barabiraba, bakoze na rusansuma mu ministeri yose, mu misozi hoho, ku mitumba, ivyo birazwi, barazi urugo rwose rw'umututsi aho ruherereye. Ibi rero nkabona yuko ari akamaramaza mu gihugu, mu kinjana turimwo uyu munsi, kubona hacigishwa umugira w'amacakubiri, tuzi n'ivyo ayo mabi yashitseko mu kumara abantu. Naho rero abatari bake bagerageje uko bagashobora guhagarika intambara canke ubwicanyi bwariko buraba mu myaka iheze, ko abatari bake bari bihaye ishamba baniga bakica abo bashaka. Nagira ndababwiye ko naho byari byacureshe, iyi ntambara y'amatongo yadutse si nshasha. Ubwa mbere bwobwo abarundi bamenye ko iyi ntambara atari nshasha. Iyi ntambara ni ya kera cane, guhera imbere ya 72, kubera ko umugambwe ubu
mu 72 mu kurarikira abanywanyi bawo kwica abo mu bwoko bw'abatutsi ari mu za Kabezi, ari mu za Nyanzarake, Makamba, ahantu henshi byabaye. Urabona ko nimwa mwarakurikiye hariho amaraporo yerekana ko byari byarateguwe kandi byari bishigikiwe na bamwe mu bakomeye. Hariho umupatiri umwe yahamagaye umuambasaderi, umupatiri yari umuzungu, aramubwira ati wa mugambi wakunze kuko abatutsi bahungiye kuri paruwasi. Hanyuma ati kandi babandi nabo bamaze kwakikuza. Aca aravuga yuko rero umupatiri agira asohoke abasigeho. Uyu mupatiri koko yaciye asohoka w'umuzungu, abantu bose bari kuri iyo paruwasi nta numwe yarokotse, bose barabatemye. Rero nivyo tubwira abantu tuti iki kinyoma tutakiranduranye n'imizi nukuri Burundi buracagowe. Aha rero ngenda babwire yuko uwo mugambwe ubu 72 hariho urwandiko turarufise ngaha, kandi abarundi batari bake ndazi ko barufise canke baravyumvise. Ubwo rwandiko rwagira ruti abantu bose bo mu bwoko bw'abahutu basidukane n'iyo bice zina mututsi kandi bakuze kugira ngo uzovuka mu nyuma azobaze uko umututsi asa. Ivyo rero bishatse kuvuga yuko ya matongo y'abatutsi, ya matungo y'abatutsi, za nka z'abatutsi vyose bica biba ibya babandi batemye. Turafise témoignage y'umunyagihugu ahantu hahora habera inama hariya za Rumonge, za Minago hose, habivuga abaza muri izo nama n'ibindi. Turamaze no kuvuga ibitari bike mu biganiro tumaze gushikiriza, ndetse twaravyanditse no kuri website yacu birahari. Aha rero nagira ngo mbwire abarundi, uyu mugambi wa CNDD-FDD wo kwaka amatongo abanyabururi si umugambi w'uyu munsi, si n'umugambi wa CNDD-FDD, ni umugambi wa ubu, ni umugambi w'abicanyi w'abajenosideri bo kuva mu 65 bategura kwica umututsi ahari hose ngo bamuherengeteze mu Burundi ndetse no muri kano karere. Nico gituma umugambwe Sahwanya Frodebu mu nyigisho zawo babwira abanyagihugu yuko amatongo yose y'abatutsi azocaba ayabo bamaze gutema abatutsi. Ibi ahatari hake mu gihugu, muravye mu ntara aho aba Frodebu batemye abatutsi, amatongo y'abatutsi arimwa n'abo bantu bari muri Frodebu, arimwa n'abo bantu babatemye. Ayo matongo uyu munsi bariko bagerageza ko agugwa n'abasendedefudede canke abo muri Frodebu bo kuri iyo mitumba kugira ngo bayagurira abo batutsi. Ndanatera n'akamo batutsi bagurisha amatongo ko bihenda, kuko nta kuntu na kumwe umuntu yovuga ngo akugurira ikintu ku nguvu canke agurira itongo ku nguvu, none we ni warigurisha abagukomoka ko bazoca baja kubaho. Nibaza yuko iryo terabwoba mworinda, ntaco bazobakorera atari ico babakoreye, ahubwo ni muyumvire ico mwokora kugira ngo ntimusubire gutemwa. Aha rero nkaba nagomba kubandanya. CNDD-FDD ije kubera ko nta CNDD-FDD, nta Frodebu, nta Paripehutu, nta ubu. Umugambi numwe kuri abo bantu biyo migambwe yose ikomoka kuri ubu, kubera ko hageze kwanka umututsi, hageze no kumwica babihurizako. Reka ubwa mbere bwo kugira ngo iki kintu cyumvikane neza, kugira ngo ntimugire ngo ndiko ndadoboza, ndabumvisha ijwi ry'umukuru w'igihugu hari mu mwaka uheze aho yavuga kuri ibi bintu bijaye n'amatongo. Tubanze tumwumvirize kugira mwumve ko atari umugambi w'umushikiranganji canke umugambi mutoya, ni umugambi wizwe neza, ariko gusa warabagoye gushira mu ngiro, bakagombye kuba bawushize mu ngiro bagishika ku butegetsi. Reka tumwumvirize. Turashima ukuntu mu ntara nka zose
bitabiriye akamo ko kurima amashamba y'ibirare, kandi tuboneyeho akaryo ko kubavunira akagohe ngo ntibigere basiga isi igaragara na rimwe. Ni nk'uko tugiye kugira ibiganiro n'abafise amatongo yabananiye kurima kugira ngo tuje inama ingene ayo matongo atoguma yicaye ngaho hari abenegihugu babuze aho barima kandi babishashaye. Ivyo dushima ni vyinshi kandi ari navyo biduha icizere ko ejo ari heza dushingiye kuri uwo mutahe dufise. Nibaza ko mumwumvise, ariko mushaka ko mutamwumvise neza. Abarundi mwamwumvise cyane mwamwumvire, mbe mwari mubizi cyane ntabyo mwari muzi. Umukuru w'igihugu aravuga ngo amatongo ntihagire itongo na rimwe rirara ritarimwe. Ariko ivyo tuzi aho hambere abafundi b'indimo n'abagoronome bigisha abantu babwira abantu ko barimo igice kimwe, ikindi gice bakakiraza kugira bazokirime hanyuma. Mugabo baracho baravuga ati hose ni harimwe ntihagira harara. Ico ni cambere. Ica kabiri, none ayo matongo ko muva ko muzogira inama na beneyo, ko aho hari umwaka uheze mwaragize amanama na beneyo kugira ngo mwumvikane ingene bayabaha, kugira ngo mwumvikane ingene mushiramo ziriya mbonera kure mwavuze ko muzoshiramo. Iriga turabizi, turabizi byose. Reka ariko tugende tumwumvize gake gake, hanyuma dushobore kugira icyo tuvuze neza twakwirikiye, kuko hari igihe wihenda ntukurikire neza ijambo. Turashima ukuntu mu ntara nka zose bitabiriye akamo ko kurima amashamba y'ibirare, kandi mwumva ngo arashima ko mu ntara zose bitabiriye akamo ko kurima amashamba n'ibirare. None Varisito ndayishimiye nk'umukuru w'igihugu userukira igihugu cy'u Burundi, nta nama mpuzamakungu urigera ujamwo aho bavuga ko amashamba agomba kubungabunga. Dufate ko wowe uvyirengagiza, wowe udafise n'abafundi mu gihugu, atabagoronome ufise, atabahinga ufise. Ntuzi yuko iyo amashamba yose uyarimye atambura isura kugwa hacabo bugaragwa. Muragomba ko Burundi bubu bugaragwa? Ayo mashamba yose barima, murima yahe mashamba? Nta matongo ya leta hari, kubera mutori mu matongo ya leta. Mutegeka abanyagihugu kuri mu matongo yabo kubera iki? Ego itongo ni rya leta, amatongo na ya leta, mugabo leta itarikeneye ku nyungu rusange ntibishoboka. Inyungu rusange rero sayo makoperative mwashinze imbonera kure ngo aca agenda ngo afate amatongo y'abandi, nkuko nawe wabohoje amatongo y'abatutsi bo hirya no hino mu gihugu mu ntara Gitega uvuka. Ntibishoboka. Barundi kazi kuki bakora ibintu mubona mugahora iga muzopfa. Nta muntu ashaka kurenza imyaka 130 mu gihe tugezemo hano muri kano karere. Nyinshi ni 120 cyangwa 125. Wananirije abenshi bapfa munsi y'imyaka 80. Kuki mutinya? Tuboneyeho akaryo ko kubavunira akagohe ngo ntibigere basiga isi igaragara na rimwe. Ni nk'uko tugiye kugira ibiganiro n'abafise amatongo yabananiye kurima. Amatongo ntiyabananiye kurima. Ubwa mbere hari abantu batariko barima amatongo yabo kubera yuko abantu babatemye 93 babakura mu ngo zabo. Narumvise aho wigeze kuvuga ugira uje kwiyamamaza yuko abo muri Rango uzobasubiza mu ngo zabo mukabubakira amazu ku mitumba yabo. Mbega wewe umugambi w'ibigwati urawemera cyane nta wemera? Kubera iki abo basiye mu misozi bazana mu kigwati? Ayo mazu muja kububakira mukayubaka ku bigwati bakabana, mukabigisha umubano, ariko mukigisha abo bantu babatemye ntibazosubire kubatema. Kubera iki? Ayo matongo y'abatutsi ndabarahiye aya ni mbiri genda muragenda bukebuke. Aho mwashakiye kwica abanyabururi bikabananira kuva kera, mugashaka kubica bikabananira, mufatiye ku matongo. Urumva no kugwana nta kundi. Barundi kazurumva bavuze bati uwari wese nagwani ya nyuma kubera ko bafatiye hakomeye. Ibi namoko babonye nk'amoko byabananiye, barasotoranije baragira gute biranka, ubatike ku matongo nayo jayo kugira ngo tuje inama ingene ayo matongo atoguma yicaye ngaho hari abenegihugu babuze aho barima. Bahabura kubera iki? Bahabura kubera iki? Bahabura kubera iki? Kubera iki wowe perezida igihugu cy'u Burundi kiri inyuma y'intara y'u Burundi urongoye? Muri Tanzania wewe ko wize ntuzi gusoma? Ko wize ntuzi gusoma? Amaterete cyangwa amakonvasiyo yose avuga ngo iki?
avuga ko igihugu kigera hehe inyuma y'ayo matere. Uburundi bwagerahe ko abandi bose bari bafite umugambi wo gusaba canke kurekerama igihugu casiye muri Tanzania, wewe kuko bagushize ku butegetsi ntushobora kugisaba. Muri Tanzania dufiseyo ahantu hangana gute hagaragara atabantu bari, kuki mwigisha abantu gutema abandi dufise igihugu kigaragara inyuma y'ico mwita Burundi ari intare igize Burundi bwa Nyaburunga. Iyo politiki yarabananiye kugira kubera ko babahenda abatanzania, mukanka kuvugisha ukuri, gukora ukuri, mukirabira gusa inyungu zanyu. Ibi bintu n'akamarama, ibi ntidushobora kuvyemera none kandi babishashaye. Ibyo dushima ni byinshi, genda mubashakire aho barima, ntibari mu matongo y'abandi, kandi ari navyo biduha icyizere ko ejo ari heza dushingiye kuri uwo mutahe dufise. Ejo ni habi cyane liyakubesha abarundi, kuko aho habi ni wowe uri kurahakwega, uri kukwega umuvurungano mu gihugu wari ujeje kurondera umutekano, ariko sinzi akabikora kabizi karya imboga karitse, niko umugani w'ikirundi uvuga, ariko sinzi ko muzobishobora. Duga mubandanye. Narumvise rero barundi kazi ikiringo cyayo matongo yo kuyabambura yase Bururi gusa, ni Bururi, Mwaro, Muramvya, Gitega, Makamba, Rutana, Cankuzo, aho hose amatongo yose y'abatutsi nukuri barayabambura. Reka none mwumva kamara amazi. Umushikiranganje w'intwaro yo hagati wewe Martin nukuri ateye isoni. Mwumva ibara aho ryagwiriye. Umushikiranganje atuka abanyagihugu akabasuzugura. None izo nka mutagomba ko zirisha, ko munywa amata, abana banyu banywa amata, namwe murayanywa, mukunda inyama kurusha intare niyo itunzwe n'inyama. None izo nka mugomba guhonya, amata murahevye abana bari nka zose akuyanya, inyama muzoca murya inkwavu zonyene n'ibikogoshi n'imisiba, nibyo zonyene muzorya. Umviriza Martin, mwumve barundi kazi, sindira busema, umviriza Martin byavuga. Ubutunzi mwebwe abandi babo bajyanye namwe musigaye murabana mu maso, amatongo murayafise yagutse, kubera ko mutayarima, muzi guturira umuyonga gusa ngo muca mushira mwinga. Uramatari inka muzosanga muri uwo muyonga abantu baturiye amashamba, narumvise ko mwapendereye murorosha, inka muzosangayo muyica mande atari munsi y'ibihumbi 300. Wavyumvise Martin aharika avuga ngo abanyabururi ngo barakurima amatongo ngo hanyuma bakayaturira ngo kugira ngo babone ku muyonga wo kuragira mu inka. None yabwiye Buramatari ngo inka yose izofatirwamwo, ngo inka yose bayice 300 y'amande. Barundi kazi nagenda bibutse, hari intara zibiri muri zimwe mpeje kuvuga, intara ya Mwaro n'intara ya Bururi zitwagwa n'abasirikare. Abo rero icyo babashiriyeho bagomba ko babafasha, kandi n'ubu bariko barabafasha ibijanye no kwambura ayo matongo abanyagihugu kugira ngo bikorwe n'abatutsi bene wabo. Nico babikoreye. Iyo muraje mubibone, cyane murako ndababwiye, je nzobibutsa. Ibi ni mushikiranganje yabivuze, Martin iteretse. Mumwumvirize kandi. Amusanteri murakunda korosha ibintu ngo amajwi, nta majwi dukeneye mu bugizi bwa nabi. Nta majwi y'Ubururi bakeneye, nta n'amajwi bakeneye kubera yuko baritora. Ntibakeneye ko mubatora, baritora. Bamusanteri murehe korosha mukanye abo batutsi b'Abanyabururi bananiranye aho bakoreye ikibi ngo bakorera abahutu. Murumva amacakubiri. N'abakomiseri mu makomine murorosha, inka muzosanga mu ahantu baturiye wisha manda kwiye n'imiburi 300,000 muretse ko harima, kubera ubutaka bw'Uburundi ari ubw'abarundi bose, igihugu c'Uburundi nisha abarundi twese. Nzobevariwa umpeshi, mbonye mutaharimye tuzozana abandi bantu baharime, tuze turabaha ku ngoko. Uwo rero ni wa mugambi wa ubu, umugambwe wakoze ibara 72. Wari wo mugambi wa ya migambwe yose iwukomokako. Uwo ni umugambi mubisha wo kuhonya abatutsi, wo kubambura ibyo bafise. Ubu rero bageze ku matungo n'amatongo. Abasigajwe n'igipanga ca 93 batarigera baronka ubutungane. Ngabo rero murahunge, muratewe, ubu baje kubakia ayo matongo mwari musigaye muririra. Ibyo by'inka ntibaraba, ubworozi bushasha batoye ni inkwavu, ibikogoshi n'imisiba n'amasazi. Isho sigenda nibo bavyivugira, yemwe barundi kazi nibo bavyivugira. Mutinyira iki kwasubira mu byo bavuga. Ngo rero bagiye kubambura mu matongo, bazana abayarima ni bande? Ni babandi muribuka
urongoye umugambwe CNDD-FDD avuga umugambi kora bakore ngo bakoze cyane baronka amaparasere mu gisagara cya Bujumbura ni wa mugambi wakora. Ni ukuvuga rero abakoze cyane bigashimwa mu kwica abo badashaka nibo bagiye guhabwa ya matongo yanyu. Barundi kazi kanura mubone bwigwa mwumve ikibwiwe n'icyumvi cyeko n'ikibona. Nimwagwanya CNDD-FDD nagira ndababwire ko hazoca haza Forodebu haze Fororina haze ya migambwe yose console bafise ako kabi kabisha ko kwanga umutuzi. Barundi kazi ni muze tugwanye systeme mbi y'abakoroni, systeme mbi yiyo migambwe yicana, iyo systeme tuyirandura n'imizi, twubaka igihugu cyubakiye ku butungane ku mategeko. Amategeko ari mu Burundi aratomoye nashyizwe mu ngiro kubera yuko abo yashize mu ngiro nibo ba mbere bofatwa kubera ibi bakoze n'ubwicanyi bakoze n'ubu abana yababuko. Mwabona ko hageze namwe ko murima bazohabasubiza ntazoba batwaye bazohasubiza muharime mugo. None muzomwakoteshe muzoriha ngahe ku hegitari ngo bazohabasubiza wabahenze ninde? Mu Burundi hari itegeko rivuga yuko iyo umuntu arimye mu itongo imyaka 7 akaba hari imyaka 7 ata amasezerano mwagiriraniye hacabi wiwe niba babesha. Noneho kira nta masezerano bazogira bazohabaka gusa ico bakeneye nuko harimwe n'abandi bantu bavuye mu zindi ntara hanyuma mwebwe mwabatutsi mwe bakaje barabaha ku mashi ku nkoko. Niko yavuze ni mushikiranganje Marite niteretse arongoye ubushikiranganje bw'intwara hagati mu gihugu. Twebwe iyo bushu Burundi shaka kwemera yuko abantu bishwa n'inzara hariho ubutaka butarimye ushuvuga ngo ni kwa yawe. Iyo muvangwa igihugu mwemera igihugu si CNDD-FDD hariho abandi atari aba CNDD-FDD bagize ico gihugu kandi si mwebwe mubona kure gusumba abandi barundi bose. Barundi kazi ikibwiwe n'icumva icerekwa n'ikibona. Nubu aka kagohenda bavuniye ntaco kababwiye. Ntimwumva ko ubutegetsi bukwiye kuhava? Murashaka buzohava kwa kangahe? Twese hamwe birashoboka. Ubwa mbere bwo tubanze duhuze umutima n'inama kugira tubone igikwiriye gukugwa mu gihugu. Mugabe ico ndababwira ntihagire umuntu numwe ababesha ngo agwanya CNDD-FDD kubera intwaro mbi izo zamyeho kubera abahunga bamye bahungana mbere, ahubwo tugwanye ihonyabwoko n'ubwicendengera butungane kugira ngo amategeko akore mu gihugu. Ukoze icyaha wese agihanigwe atawandya wangura atamwana n'ikinono. Hanyuma tugwanye iyo systeme yubatswe n'abakoroni kugira ngo abarundi biruhutse. Ico nico kizozana amahoro conyene. Naye handi uzogwanya wo mu mugambwe umwe ushireho uwundi wo mu wundi mugambwe baze bagira bya bindi duhore muri ivyo imyaka yose twahoze muri ivyo byasokwe nirubuze. Oya abarundi cyane ugwaruka n'abajeje umutekano ikibazo nito cumve kumwe tubone ko systeme mbi ari ikwiye kuvaho. Iyo nayo ntisiga CNDD-FDD ntisiga ya migambwe yose y'ubuhojojo yisize amaraso ku ntoki. Bose bagire rimwe hanyuma tugire ukwishira no kwizana turonka amahoro mu Burundi. Murakoze. Apotre Bernard Ntunganera katugushimire kunyishu mutanze ndetse dushimire n'ababanye natwe muri kino kiganiro. Mugire aho muba mwubahwe ibiganiro vyacu birakomeza. Mwanze mukurikira radio yanyu Inkinzo shukiyaga binini. Kubatarakora subscribe mushonde ngaho hasi handitse subscribe canke s'abone. Kubafise interano zabo canke ivyiyumviro botanga mwandike ngaho hasi muri commentaire. Amahoro Imana akomeza bane namwe murakoze.